Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi naaiv se Janx nyei 12 hlaax 30, mbuo Mienh nyei se 11 hlaax 18 oc. Lengc jeiv nyei duqv fungx norm video fungx faaux naaiv bun taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh 12 fingx yiem gormx naaiv lungh ndiev lomh nzoih duqv daaih caux jienv haiz caux jienv hiuv oc. Laengz zingh gorx dangc wuov nyaanh fin-gorx yiem norm Meiv Guoqv deic-bung yiem Sacramento, California, zunh duqv kuv waac daaih bun mbuo yietc zungv mienh muoz. Mienh muoz doic mbuo haaix dauh eix duqv zuqc maaih ziangh hoc aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Nyungc se hnangv nor, laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Jiex naaiv daaih ih hnoi se maaih ziangh hoc nongx, se daaih mbuo nyei naaiv guei mauz hnyangx yaac mv gaengh jomc oc. Se daaih mbuo mienh 11 hlaax, ih hnoi 18, se duqv tengx Tin-Hungh mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz, doqc deix waac daaih bun taux ninh fun-faqv naamh nyouz mv gorngv yiem njaaux norm deic-bung ziouh dingh lungh ndiev. Se gorngv taux mbuo norm hnyangx dauh, ninh nyei jauv aqv, ninh oix mbuox mbuo fun-faqv naamh nyouz oc. Se daaih gorngv heuc mbuo fun-faqv naamh nyouz, diem zinh zeiv nyei jauv, guangc mbuo nyei zuiz-nipc nyei jauv, tengx mbuo ong-taaix jaa-fin yiem hlo, guangc njiec mbuo zuiz-nipc mv bun dorh cuotv siang-hnyangx, dorh jiex ninh jiex fuix nyei jauv. Naaiv lungh ndiev, ninh mbuo se daaih goiv lungh ndiev yienc ziouh dingh. Nzunc hnoi bun mbuo fun-faqv naamh nyouz yiem naaiv mingh mbenc daaih zinh zeiv nyei jauv aqv. Yiem haaix jiex gorngv mbuo yiem hlo saauv taux faix yietc dauh mienh jaa-fin, 366 zinh zeiv oc. 366 gorngx zeiv, dorc yietc dauh jaa-fin, yiem hlo saauv taux faix. Hnangv nor, meih mbuo zorqv daaih aqv, ziec mbuo nyei naaic deix jaa-fin nyei zuiz-nipc nyei jauv, daaih yiem daaih gorngv bieqc nzunc nor mbuo nyei yaangh mienh, yaangh mienh nyei jauv ziouc daaih dongh mbuo aengx longc naaiv 366 gorngx maaiz mbuo nyei yaangh mienh nyei zuiz-nipc. Mbuo maaih gorngv maaih zuiz, jiex caa jiex dorngc, gorngv mienh gorngv hemx mienh, zioux mienh lo haaix, zoux mbuo zoux dorngc nyei jauv, maaiz mbuo nyei zuiz-nipc nyei jauv. Ninh gorngv nyei jauv hnangv nor, mbuo daaih aengx yiem hlo, daaih aengx jaa mbuo nyei dorn-jueiv fu'jueiv, domh mienh diex maac, yiem bun taux mbuo nyei guaax fun-faqv. Yietc dauh naaic daaih 360 gorngx, mbuo zoux daaih i matv oc, maaih i matv, maaih matv naaiv yiem nyei, maaih matv naaiv mbuo yaangh mienh, fiev jienv gorngv yaangh mienh nyei, mbuo nyei zinh zeiv maaiz mbuo yaangh mienh nyei zuiz-nipc. Yiem gin wuov deix, yiem gin nyei zinh zeiv maaiz yiem gin zuiz-nipc nor, mbuo zuqc fiev jienv hnangv nor. Daaih taux daaih yie mbuo hec bun yie mbuo hnangv nor oc. Yie mbuo Tin-Hungh mbuo tengx mbuo maaiz zuiz nyei jauv hnangv nor bun mbuo fun-faqv naamh nyouz, mbuo diem jienv. Liuz gorngv hnangv meih mbuo yiem go wuov deix huaav mienh gorngv fiuv ziuh deic-bung nyei mienh maanh baeqc fingx, meih mbuo haiz liuz, wuov nzunc hnoi meih mbuo yaac ei jienv naaic Tin-Hungh nyei jauv, mv gaengh taux saeng-yietv oc. Domh hnyangx muonz wuov norm wuov 20 wuov muonz, meih mbuo maaiz guangc nzengc mbuo zuiz, baaix guangc nzengc zuiz-nipc, maaiz guangc nzengc. Jiex ndorm mbuo zipv mba'hnoi lunx aqv hnangv nor oc. Dongh yie mv baac deix dangh yie gorngv naaiv video cuotv mv baac yie aengx funx jienv norm mba'hnoi cuotv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx duqv buatc. Nzunc hnoi mbuo zipv norm mba'hnoi aqv. Ninh gorngv saeng-yietv naaiv ndorm naaiv mbuo aengx zipv norm mba'hnoi lunx. Zipv daaih mbuo, yie loz-hnoi yie gorngv borqv mbuo domh mienh japc zaangv ninh 12 fingx Iu-Mienh, ninh fun-faqv naamh nyouz. Mienh gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen wuov nzunc hnoi norm mba'hnoi, mbuo nyei loz mba'hnoi norm maiv nyutc dauh ziux, nyutc dauh gox, ziux mbuo jorm yuoqv mbuo mienh naaiv haih yuqc. Mv baac zanc mbuo duqv norm siang mba'hnoi, nyeic hnoi ninh yie, ninh cuotv daaih yie yaac ziux zipv jienv ninh aqv, se zipv jienv. Mv baac mbuo fun-faqv naamh nyouz mv gaengh duqv zipv. Liouh jienv yie taux saeng-yietv, mbuo saeng-yietv ndorm, yie mbuo dorh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz dauh dauh mv gorngv yiem njaaux norm deic-bung, meih mbuo haiz liuz dauh dauh zipv jienv. Daaih wuov nzunc hnoi, zipv norm mba'hnoi lunx naaiv bieqc ninh mba'hnoi lunx oc. Ninh gorngv hnangv nor, weic zuqc norm mba'hnoi ninh gapv jienv daaih, lapv jienv daaih, daaih nor, yie gapv zunv bieqc mba'hnoi gox, mba'hnoi gox ndortv, mba'hnoi gox nzengc aqv, bieqc mba'hnoi lunx jauv. Mbuo mienh maanh baeqc fingx nyei japc zaangv bieqc mba'hnoi lunx oc. Se daaih gorngv jienv naaiv, haaix dangh haaix yie gorngv norm video mv baac yie bun cuotv ziux jienv nyei norm mba'hnoi, gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh hiuv liuz ei jienv. Gorngv taux dieh norm deic-bung nyei mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz. Zanc mbuo gorngv mbuo maaih mienh hungh, maaih Tin-Hungh daaih gorngv mingh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz-nipc nyei jauv hnangv nor, mv bun mbuo fun-faqv naamh nyouz dorh bieqc siang-hnoi lunx nyei jauv. Se daaih ei jienv ninh oc. Ninh daaih tengx mbuo guangc zuiz-nipc nyei jauv hnangv nor. Buov hung daaih dongh wuov oc, juqv diuh hung, mbuo gorngv buov jienv haaix ih mbuo baaix zienh baaix singx, mbuo Tin-Hungh mbuo guangc mbuo zuiz-nipc. Loz-hnoi mbuo jiex caa jiex dorngc mv hiuv duqv, zanc se maaih mbuo mienh hungh tengx mbuo guangc zuiz nor, mbuo zuqc gorngv hnangv naaic oc, yiem go yiem fatv. Gorngv yiem fatv mv deix liuz mbuo douh daaih naaiv Tin-Hungh miuc naaiv Tin-Hungh, Ninh tengx mbuo guangc zuiz guangc nimc. Liuz yie mbuo maaih naaiv m'ndorm, mbuo saeng-yietv ndorm, maaih betv koiv luangh-hungh yaac aengx daaih caux jienv oc. Naaiv ninh nyei youz wuov dauh, zuqc naaiv feix koiv luangh-hungh caux jienv. Naaiv se gorngv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Ndorm maaih mbuo daaih taux haaix jangx mv baac yie se gorngv diqv dien bieqc wuov ndorm wuov, wuov dauh fin-youz nyei video. Mv baac se gorngv mv nangc muonc, norm aeqv, bieqc wuov dauh fin-youz nyei video gauh muonc dien. Naaiv se gorngv deix jienv naaiv gorngv gauh nzengc deix. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo taux naaic betv koiv luangh-hungh mv baac faaux daaih, mbuo mienh maanh baeqc fingx haih duqv buatc nyei oc. Ninh gorngv hnangv nor, ninh haih hinc daaih cuotv daaih bun mbuo maaih mienh haih buatc nyei. Ninh jauv ninh haih hnangv naaic gorngv. Se dongh aeqv, tengx ninh douc daaih bun mbuo taux naaic betv koiv luangh-hungh aqv, dongh mbuo nyei saeng-yietv, zih hlaax saeng-yietv ndorm oc. Ninh haih faaux naaiv mbuo naaiv baamh gen daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx daaih gorngv hnangv ninh nyei, maiv norm domh nzoih yietc zungv zipv norm hnoi-lunx, ninh mbuo yaac daaih, zienh singx yaac daaih, daaih caux houc mbuo mienh maanh baeqc fingx, daaih gorngv bun mbuo borqv mbuo domh mienh, borqv mbuo nyei japc zaangv, bun mbuo guaan mbuo nyei ziepc fingx baac dauh ziux bieqc norm hnoi-lunx nyei fingx-soqv hnangv nor. Se daaih dauh dauh daaih zipv jienv oc. Ninh jauv ninh hnangv nor mbuox mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz mbuo dauh dauh oix zuqc ei jienv. Hnangv gorngv taux baengc zingh jauv, ih ndorm, mv baac Tin-Hungh gorngv taux tengx mbuo ziec nzoih wuom-kuotv mv baac ih ndorm, mv baac yie mbuo heuc ninh mv dungx duih mbiungc njiec. Ninh yaac za'gengh mv duih oc. Ih hnoi naaiv ziangh hnoi muangx, mienh mbuo maaih mienh daaih naaiv yaac daaih buatc nyei, se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz naaiv gorngv hnangv yie mbuo gorngv lungh zaangc, liuz ninh mbuo lungh zaangc gorngv heuc mbuo, ninh maanh mienh maanh baeqc fingx, nzunc hnoi taux naaic zipv mbuo hnoi-lunx ziux mbuo mienh maanh baeqc fingx, cingx daaih mbuo daaih cuotv norm mba'hnoi, mbuo daaih mv maaih baengc zingh jauv, yaac nzunc hnoi mbuo fun-faqv naamh nyouz haih daaih benx fin benx doz yiem naaiv mingh. Lungh ndiev naaiv yienc aqv oc. Zanc naaiv yie mbuo gorngv taux lungh ndiev ziouc dingh goiv yienc, ziouc dingh lungh ndiev maanc maanh baeqc fingx. Ninh oix zuqc goiv yienc. Naaiv lungh ndiev ziouc dingh, ninh mbuo, mbuo naaiv mbuo buatc fih hnangv, yie loc gorngv mv fih hnangv. Yie mbuo buatc naaiv loz-hnoi, zanc naaiv ninh mbuo, baeqc mbuo naaiv baamh gen oix zuqc aengx faanv lungh ndiev, faanv ziouc dingh lunc lungh ndiev. Mienh maanh haih coux lunc aqv. Ninh mbuo mv gunv mbuo naaiv, mv gunv domh deic-bung, mv gunv mbuo fiuv ziuh deic-bung, norm deic-bung yaac daaih coux lunc fih hnangv oc. Naaiv lungh ndiev weic zuqc ninh mbuo tiuv, weic zuqc gorngv mienh maanh lunc gau liuz nor, mienh maanh lunc gau liuz wuov nzunc hnoi, ninh mbuo daaih gorngv taux mbuo mienh maanh lunc liuz wuov nzunc hnoi, mv noic duqv dingh aqv. Liuz naaiv Tin-Hungh gorngv heuc zuqc dingh aqv, mbuox ninh mbuo lungh zaangc oix zuqc bun njiec daaih, bun baengh maanh fatv njiec daaih heuc mbuo mienh maanh baeqc fingx baamh gen naaiv oix zuqc dingh nor, ninh dingh nzengc aqv. Hnangv nor, Tin-Hungh nyei jauv ninh zunh daaih bun yie, zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor liuz ninh daaih gorngv goiv yienc lungh ndiev ziouc dingh, wuov goiv mienh maanh baeqc fingx. Ninh gorngv hnangv nor, liuz mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz oc, mv gunv mbuo yiem njiec haaix norm deic-bung, mv gorngv yiem njiec fiuv ziuh, mv gorngv yiem njiec baac guoqv deic-bung, mbuo ninh fun-faqv naamh nyouz mv gunv, fanh mbuo buov nzoih ninh hungh in mv deix naaiv, zinh hoz nangv haaix ninh yaac bienh zunv meih mbuo. Se daaih gorngv bun mbuo duqv hiuv, gorngv hnangv meih mbuo yiem fatv mv baac mbuo daaih maiv dongh hnyouv deix, yiem daaih hnangv ninh gorngv yiem fatv yiem daaih weih yiem go fih hnangv, daaih maiv haih zunv oc. Yie mbuox mbuo hnangv nor, ninh yaac mv zuqc bienh mbuo yiem zunv hnangv nor. Da'faanh mbuo yiem go yiem ndongc haaix, faanh mbuo dongh hnyouv deix naaiv, hnangv haaix yaac mv gunv, ninh daaih zuqc bienh zunv mbuo mienh maanh baeqc fingx, ninh mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor, a'zanc naaiv aengx gorngv taux baengc zingh jauv nyei jauv bun mbuo mienh maanh. Ih ndorm mv dauh naaiv cietv, feix zieqv oc, feix zieqv nzuonx daaih mbuox yie, zunh mbuox ninh mienh maanh baeqc fingx. Mv deix naaiv baengc zingh jauv COVID naaiv ninh mbuo mv haih siou, ninh mbuo mv haih siou ninh nor, yie naaic gaax zuqc nyungc gaengh haih siou. Ninh gorngv mv gaengh haih siou lorqc, m'daaih zuqc bun an jienv naaiv lungh ndiev taux ninh mbuo nyei ziouc, taux ninh mbuo nyei ziangh hoc wuov 2028 liuz daaih haih siou nor. Ninh gorngv nyei jauv hnangv nor. Yie gorngv benx hnyouv baengc camv. Ninh gorngv m'daaih benx COVID camv, a'zanc naaiv huaav โรงพยาบาล bueix buangv nzengc aqv nor. Ninh gorngv hnangv nor oc. Meih mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz mv gorngv yiem njiec norm deic-bung, mbuo haiz liuz mv deix COVID m'daaih mv siou aengx camv faaux aqv. Yiem naaiv mingh ih ndorm naaiv mv dauh naaiv feix zieqv mbuo oc. Liuz ninh gorngv heuc yie mangc huaav wuov โรงพยาบาล wuov bueix buangv nzengc aqv nor. Ninh gorngv hnangv nor. Se bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz norm baengc nyei jauv maaih ziex nyungc baengc. Ninh ganh gorngv, maaih deix za'naaic mongh longh mingh yiem ndau za'naaic tauv jiex mv cuotv yaac maaih aqv. Mv nyungc baengc nyei jauv naaiv hnangv nor camv jiex oc. Benx norm COVID nyei jauv baengc zingh jauv naaiv yaac haih jiex mienh nyei, mv daaih fih hnangv nyei. Se gorngv bun mbuo weic zuqc ninh mbuo yienc lungh ndiev. Liuz wuov nzunc hnoi meih mbuo mingh haaix yaac oix zuqc buang jienv mbuo zuqc baengc. Da'yietv norm yienx oc, da'yietv luh guon yienx, tengx duqv meih mbuo oc. Se da'gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv naaic daaih jienv haic nyei bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, weic zuqc mv congx dorngc ninh mbuo da'gorngv mbuo lungh zaangc bun njiec daaih nyei mv norm yienx bun mbuo. Yie daaih loz-hnoi zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Gorngv haaix yienx tong lungh ndiev bun jienv nyei mienh maanh baeqc fingx, daaih goux mbuo buonv-sin, mv zeiz goux yie mbuo, bun goux meih mbuo. Daaih heuc meih mbuo congx daaih an jienv, natv jienv mbuo nyei sin, gan jienv mbuo mingh. Mv deix wuon-baengc nyei jauv aengx nqaeqv duqv caux jienv hnangv nor. Se daaih hnangv loz-hnoi norm bouh nor, naaiv norm naaiv yienx, naaiv ninh mbuo gorngv luh guon dorn, duqv norm luh guon yienx. Meih mbuo zuqc maaih nzoih, dauh dauh maaih, dauh dauh an jienv sin hnangv nor. Liuz aengx tengx duqv meih mbuo liuz aengx caux naaiv feix koiv luangh hungh, ninh mbuo aengx bun wuom-mbiuh, wuom faaux haih doqc mbuo, haih doqc mbuo mv baac ninh fun-faqv naamh nyouz da'faanh maaih norm yienx. Hnangv yie loz gorngv mbuox mbuo nor, nyanc wuom yaac mv laengc mbuo, se laengc mv baac daaih gorngv wuov maiv haih ndongc haaix seix bun mbuo. Nyanc hnyouv laengc mv baac maiv haih seix bun mbuo, maaih zuqc weic zuqc norm yienx. Ninh maaih norm mbuo mienh luh guon yienx, goux duqv mbuo luh guon dorn. Hnangv nor gorngv ninh nyei jauv ninh mbuox yie zunh daaih, bun mbuo mienh maanh baeqc fingx jienv nyei bun mbuo. Hnangv nor liuz aqv, yie mbuo taux saeng-yietv. Saeng-yietv naaic mbuo nyei zih hlaax saeng-yietv. Naaiv yie mbuo dimv nzoih aqv benx boux aqv, norm yienx naaiv, buv mbuo zeiv-fun zeiv-faqv aqv hnangv nor. Lungh ndiev naaiv doic-bung faanv gau ziouh dingh, faanv gau lungh ndiev ziouh dingh, mv noic duqv yiem, mv noic duqv jienv nyei jauv. Mv baac naaiv maaih Tin-Hungh ninh gorngv duqv yiem aqv hnangv nor. Yie se mbuox mbuo mienh maanh baeqc fingx, zanc mbuo maaih mienh hungh, ninh gorngv ninh yiem guaax tin-dorngh se goux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ninh bun mbuo ninh nyei doz njiec daaih goux jienv mbuo, weic zuqc bun norm yienx daaih goux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ninh mbuo gorngv mbuo mv buatc Tin-Hungh, ninh se bun jienv yienx meih mbuo hnangv nor. Hnangv meih mbuo sienx hnyouv deix, mbuo sienx longc jienv mingh. Mv maaih wuov deix seix yiem mangc gaax lungh ndiev, seix daaih gorngv deix jienv naaiv. Hnangv gorngv taux COVID nyei jauv, mbuo haaix dauh zuqc COVID, mbuo oix zuqc korv taux haaix yiem nyei oc. Hnangv yie se mv gorngv yiem njiec norm deic-bung ziouh dingh lungh ndiev banh mbuo gorngv haaix gorngv mbuo zuqc deix baengc nyei jauv. Hnangv weic zuqc yiem mv baac mbuo cietv mbuo naaiv feix zieqv nyungc naaic gaax hnangv nor zuqc gorngv, ninh gorngv deix baengc naaic weic zuqc yie buatc jiex, yie buatc loz-hnoi mv mbuo mienh maanh baeqc fingx mv gaengh benx nyungc wuon-baengc nyei jauv, mv gaengh benx COVID naaic, yie daaih buatc ndaangc mi'aqv. Ninh mbuo dorh yie mingh buatc liuz, ninh mbuo daaih gorngv oix zuqc hnangv nor, oix zuqc meih mbuo haaix dauh benx liuz nor, mbuo oix zuqc go yaac baac, fatv yaac baac, mbuo zuqc bun yie hiuv mv deix baengc nyei jauv. Ninh gorngv hnangv nor. Liuz zuqc nor yie mbuo zuqc mbuo guangc lungh zaangc, mv dauh mienh oix zuqc mbuo nyei baengc hnangv nor naaic, ninh mbuo zuqc njiec daaih siou, mbuo mv benx hniev mingh nor. Ninh gorngv hnangv nor oc. Hnangv se aengx zunh deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, gorngv hnangv mbuo korv gau yiem, mbuo yiem mv haiz mv baac duqv zanc nyei se gorx mv deix naaiv. Da'faanh ninh mbuo maaih dauh haiz oc. Yie se gorngv bun mbuo, dongh ninh mbuo bietv maaih mbuo Tin-Hungh mbuo nyei faatv doz mv deix naaiv, fin-mienh mv deix naaiv, dongh ninh mbuo benx fin mv deix, ninh mbuo, mbuo gunv korv haiz liuz ninh mbuo haih tengx duqv mbuo mv deix baengc zingh jauv hnangv nor oc. Tin-Hungh nyei jauv, mv ndorm ih ndorm naaiv cietv wuov ndau feix zieqv mbuox daaih nyei jauv, yie se tengx ninh aengx doqc daaih bun taux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mingh haaix ndau, yiem go yiem fatv mbuo mingh liuz, mbuo se daaih zuqc buang jienv deix nzuih nyei jauv. Ninh gorngv hnangv nor, weic zuqc mbuo buatc mienh mv buang mv baac wuov ninh mbuo naaiv ninh mbuo yienc lungh ndiev sorn ziouh dingh aqv, sorn mienh maanh baeqc fingx hnangv nor. Yienc gau lungh ndiev ziouh dingh liuz, naaiv ziouh dingh faanv gau liuz nor aqv, mienh gorngv aav zeiz yunh daaih buonv yaac mv mbeux aqv, ciex ndaix yaac mv haih ndaix faaux aqv. Ninh gorngv hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx ninh gorngv nyei jauv naaic hnangv nor oc. Yienc lungh ndiev nyei jauv. Gorngv hnangv naaiv ninh mbuo daaih mienh maanh baeqc fingx coux lunc gau ziouh dingh, lunc jienv mingh daaih hnangv nor mingh liuz nor aqv, mbuo mienh maanh baeqc fingx mv maaih camv aqv lorqc. Ninh gorngv hnangv nor, ziouh dingh naaiv, koiv wuov nzunc hnoi, ziouh dingh yienc daaih, lungh mienh gorngv loz-hnoi lungh jangv ndau hepc, mv nzunc naaiv yienc daaih mv baan lungh ndiev, mienh gorngv lungh hepc ndau jangv hnangv nor oc. Yie mbuo mingh duqv taux lungh gorn, mingh duqv taux ga'ndiev koiv hungh dinc. Yie se duqv taux i nzunc wuov betv koiv luangh hungh nyei dinc oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Hnangv gorngv yie mbuo gorngv naaiv, yie mbuo taux, yie mbuo za'gengh taux oc. Yie mbuo se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo daaih gorngv hnangv yie gorngv nor, mbuo yiem haaix norm dorngx deic-bung, meih mbuo zuqc buoqv longx kaux longx diuh hung liuz ninh daaih kaux duqv meih mbuo, weic zuqc cui nyungc ninh cuotv seix daaih ninh goux taux ninh nyei fun-faqv. Loz-hnoi ninh mv duqv goux mbuo fun-faqv naamh nyouz, mbuo daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz doh naanc hnangv naaiv. Liuz a'zanc mv nzunc hnoi ninh cuotv mv baan seix mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh, Nzuonx mbuo yaangh gen, zanc naaiv mbuo zuqc liepc Tin-Hungh miuc daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv gorngv yiem njiec haaix norm deic-bung ziouh dingh, liuz mbuo duqv ninh daaih goux jienv mbuo, liuz zuqc hnoi mbuo daaih duqv baengh orn. Liuz nyei deic-bung daaih lungh ndiev yienc mv zuqc mbuo. Mienh gorngv cuotv naaiv hnyangx dauh liuz wuov zuqc hnoi nie maaih taux ninh mbuo wuom haih nqaai. Gorngv taux bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung, meih mbuo haiz liuz, cuotv siang-hnyangx liuz, liuz mbuo zuqc hnoi mbuo zuqc diem nzoih wuom nyei jauv, nqaai 3 hlaax nyieqc oc. Ninh nyei waac ninh gorngv mbuox yie nqaai 3 hlaax nyieqc liuz wuom daaih cuotv oc. Se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx mbuo daaih haih lorz duqv hopv. Cuotv siang-hnyangx liuz nor, mv baac yie aengx gorngv norm video, gorngv za'gengh haih nqaai yie aengx gorngv norm cuotv daaih bun mbuo. Mv baac zanc naaiv yie haiz ninh dien dien waac dauh hnangv nor gorngv, mv baac yie mbuo mingh duqv taux buatc wuom mv baac nqaai mv gaengh nzengc. Gorngv haih nqaai duqv nzengc nor se mv gaengh, mv baac se nqaai zoqc dien aqv. Ih wuov wuom haih maaih daaih yiemx mbuo naaiv mienh maanh, mv haih yiemx ziouc maaih nqaai, ziouc maaih njopc douz, jiex liuz douz ndau mbaang ndau biopv njiec aqv hnangv nor. Se daaih dongh yie gorngv wuov daaih wuom, yie mbuo buatc nyei jauv aqv. Wuom ndau naaiv jiex liuz douz, douz mbeux, douz cuotv, la'guaih cuotv lungh zaangc douz njiec, mv baac mbuo maaih norm lungh guon yienx, mbuo nyei biauv mv haih njopc. Yie se gorngv bun da'faanh yie mbuo dimv nzoih liuz, mbuo nyei biauv mv haih njopc douz hnangv nor. Fanh mbuo mv dungx zoux dorngc nyei jauv, ninh mbuo daaih dimv nzoih benx doz nyei mienh bun nzoih mbuo nyei jauv ninh hnangv naaic. Yie se haiz ninh gorngv nyei jauv naaic haih goux duqv taux mbuo fun-faqv naamh nyouz, beiv baengc zingh jauv ninh haih goux duqv mbuo nyei jauv hnangv nor. Se daaih weic zuqc norm lungh guon yienx naaiv jienv haic nyei bun mbuo. Mbuo gorngv loz-hnoi mbuo gorngv lungh guon dorn, zanc mbuo duqv lungh guon yienx, se bun mbuo dauh dauh oix zuqc bieqc hnyouv longc hnangv nor. Cuotv siang-hnyangx liuz, taux mbuo zih hlaax saeng-yietv, mbuo oix longc mbuo zoux yaac mv duqv oc. Wuov ninh dimv liuz doz aqv hnangv nor. Se daaih gorngv bun mbuo, dongh gorngv ninh dongh wuov benx fin-mienh wuov deix naaic, ninh mbuo tengx mbuo zoux duqv hnangv, mv zeiz fin-mienh zoux mv duqv aqv hnangv nor oc. Yie se gorngv daaih bun mbuo 12 fingx, zanc nziouv nziouv yie daaih bun mbuo oix zuqc dauh dauh diem maaih, diem nzoih mv deix norm lungh guon yienx mbuo dauh dauh oix zuqc maaih mbuo fun-faqv naamh nyouz. Da'faanh benx ninh nyei fun-faqv naamh nyouz liuz mbuo zuqc diem nzoih hnangv nor. Daaih gorngv wuov goux duqv mbuo, gorngv nyanc ga'naaiv yaac mv haih laengc mbuo. Ninh gorngv nyei jauv, se tengx ninh, tengx wuov Tin-Hungh douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv gorngv njiec yiem haaix norm deic-bung ziouh dingh nyei jauv. Naaiv se waac dauh yie gorngv taux naaiv bun mbuo. Liuz gorngv taux mbuo aengx gorngv taux jiex hnyangx, taux dongh naaiv mbuo nyei zih hlaax saeng-yietv naaiv ndorm, yie mbuo naaiv Tin-Hungh miuc maaih daaih gorngv wuov, maaih daaih baaix hnyangx, baaix mbuo nyei baengc zingh jauv wuov mbuo nyei, gorngv wuov zuiz-nimc maaih wuon maaih baengc baaix guangc, baaix siang-hnyangx, zipv siang-hnyangx bieqc, zipv siang mba'hnoi, mba'hnoi lunx wuov yie gorngv wuov. Liuz wuov zuqc hnoi yie mbuo aengx maaih ziux eix luoqc oc. Yiem naaiv ninh mbuo hitv deix wuov deix se-gorx ninh mbuo aengx ganh gorngv deix an jienv bun mbuo. Ziux taux mbuo loz-hnoi mbuo nyei eix luoqc, mbuo saeng-zong nzipc zouv nyei jauv mbuo daaih mv haih guangc. Weic zuqc Tin-Hungh gorngv, buatc ninh nyei fun-faqv naamh nyouz guangc gorngv mbuo nyei dongh zei heh douh zoqc aqv. Oix zuqc liepc daaih zoux jienv mbuo mienh gorngv mbuo nyei dongh zei heh douh nyei jauv mingh. Hnangv nor mbuo daaih mv haih guangc. Liuz hitv deix ninh mbuo gorngv deix naaic dongh zei heh douh nyei jauv bun mbuo muangx, mbuo nyei jauv naaic hnangv nor. Yie se gorngv daaih naaiv mbuo jiex norm siang-hnyangx aqv. Ninh mbuo maaih taux ziux eix luoqc, maaih taux baaix kongv zuv. Se gorngv bun mbuo, mbuo taux baaix taux kongv zuv, maaih baaix taux Tin-Hungh nyei kongv zuv, maaih baaix taux kuv fing nyei kongv zuv oc. Maaih baaix taux nyutc ginx lingh hungh nyei kongv zuv, maaih baaix taux feix koiv luangh hungh caux betv koiv luangh hungh, m'ndorm betv koiv yaac faaux. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, dongh m'ndorm mbuo duqv baaix duqv zipv nzoih hnangv nor. Liuz se gorngv deix jienv naaiv mbuo nyei jauv, m'ndorm yie mbuo aengx yiem taux mbuo koi wuic, koi daaih taux mbuo nyei saeng-yietv, mingh taux mbuo mingh nyei saeng-faam oc. Mbuo duqv hopv ndie mingh taux saeng-faam. Saeng-faam wuov norm hnoi mienh maanh baeqc fingx, meih mbuo daaih ninh nyei Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz, meih mbuo aengx samx mbuo nyei mbungv oc. Saeng-faam oc, jangx jienv mbuo haaix dauh oix samx mbuo nyei mbungv, mbuo nyei mbungv liuc njang, mbuo duqv buatc mienv, duqv faaux lungh, duqv buatc dimv hnangv yie nor, duqv faaux gu'nguaaic, duqv buatc wuov tin-dorngh. Fai gorngv mbuo mbungv liuc njang liuz hnangv nor oc, jangx jienv saeng-faam wuov hnoi oc, ninh mbuo Tin-Hungh gorngv, heuc yie douc daaih bun ninh nyei fun-faqv naamh nyouz dauh dauh bieqc hnyouv hnangv nor oc. Jangx jienv liuz, wuov nzunc hnoi yie mbuo maaih taux koi wuic, sin daaih saeng-yietv ndorm, ninh mbuo daaih yiem naaic mingh taux mienh saeng-nyeic saeng-faam mingh. Ninh mbuo hmuangx deix maaih, ninh mbuo gorngv maaih mbuo mienh nyei mienh nyei, mbuo nyei zoux gorngv mbuo nyei, mbuo mienh nyei ngaan, mbuo maaih zoux hnyouv fu'jueiv lamh mbong, mienh gorngv cangx heix, Mienh gorngv yaac maaih nyei oc. Ninh gorngv hnangv nor bun mbuo fu'jueiv fun-faqv naamh nyouz hoqc guai cangx heix, daanh baah cangx heix nyei jauv yaac maaih bun mbuo nyei. Ninh gorngv, ninh yaac daaih ninh nyom mbuo fih hnangv nyei oc. Ninh Tin-Hungh nyei jauv ninh hnangv naaiv gorngv taux bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, dauh dauh zipv jienv nyei naaiv mingh mbuo benx fin benx doz. Dauh dauh ninh fun-faqv naamh nyouz nyei naaiv mingh guai jiex. Ninh gorngv aac, dauh dauh gapv hnyouv liuz naaic, dauh dauh mv gorngv yiem njiec norm deic-bung. Hnangv yie gorngv nor, nzangv ninh mbuo yaac bun daaih zepv nzoih liuz, maaih norm ziangh hoc yie mbuo haih bienh duqv mbuo daaih zunv. Mv daaih hnangv yie mbuo nor zei linh qorng nor oc. Meih mbuo gorngv yie mbuo yiem ndongc naaiv go hnangv nor haih bienh duqv mbuo zunv, mbuo mv dungx hnamv ga'naaic mingh oc. Yie mbuo gorngv, mbuo gorngv lungh zaangc bienh mbuo naaic, mv daaih hnangv haaix maaih norm ziangh hoc ninh zunv aqv. Zeiz hnangv dorh zei linh qorng nor yietv guinh hnangv, ninh daaih nzuonx zunv nzengc daaih oc. Ninh waac ninh hnangv nor gorngv. Liuz yie se gorngv deix jienv naaiv bun taux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz mbuo nzangv yie mbuo yaac daaih duqv daaih zepv nzoih. Liuz ziouc dingh lungh ndiev yienc gau, maaih Tin-Hungh gunv gorngv liuz nor, ninh mbuo haih gorngv duqv mbuo lungh ndiev haih wuov ndau, mba'hnoi ndau naaiv ndau naaiv guinh jienv yiem, ninh yietv gorngv norm ndau haih dingh nyei hnangv nor oc. Taux ziangh hoc Tin-Hungh gorngv naaiv dingh nzengc aqv hnangv nor. Lungh ndiev mbuo daaih gorngv benx zuqc ninh fun-faqv naamh nyouz, ninh ziouc wuov goux mbuo fun-faqv naamh nyouz. Waac dauh yie se ih ndorm aengx tengx ninh loz-cou gorngv jienv jienv naaiv bun taux mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, mv gorngv yiem njiec norm deic-bung, haiz liuz dauh dauh ei jienv Tin-Hungh nyei jauv, m'daaih haih yiem duqv naaiv lungh ndiev maanc baeqc fingx nyei baengc zingh jauv yaac ei mbuo zuqc ei jienv ninh liuz, ninh daaih goux duqv mbuo. Hnangv gorngv hnangv mbuo mv ei ninh yaac mbuo nyei waac yie se daaih daam ninh zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mbuo haaix dauh gorngv mv oix duqv zuqc muangx yaac daaih simx jiem mbuo ganh hnamv. Yie mbuo naaiv buatc zien nyei waac yie mbuo daaih doqc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx oc. Waac dauh ih ndorm yie se duqv tengx ninh gorngv daaih an jienv naaiv bun taux ninh mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv haiz, dauh dauh duqv hiuv. Liuz, haaix dauh mv haiz liuz, wuov deix meih mbuo doqc daaih bun jienv ninh mbuo dauh dauh haiz mingh zipv jienv mba'hnoi lunx oc. Da'haiz yie gorngv wuov, deix dangh yie bun yie mbuo naaiv video, dauh fin-njiec yie mbuo heuc ninh tiex dapv jienv wuov deix norm mba'hnoi cuotv daaih bun mbuo mangc caux jienv domh nzoih zipv jienv. Taux saeng-yietv ndorm meih mbuo dauh dauh oc, yiem naaiv Meiv Guoqv dauh dauh oix zuqc daaih zipv jienv oc. Yie se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx hlo faix, zipv jienv ninh nyei cong-mengh, zipv jienv ninh mbuo nyei cong-mengh, zipv nzoih ninh mbuo lungh zaangc nyei cong-mengh, daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor daaih haih benx fin benx doz caux jienv. Se daaih gorngv muangx waac zipv waac nyei mienh dauh dauh, bun mbuo benx fin benx doz caux jienv japc zaangv borqv nzoih doh mienh japc zaangv, ziangh nzoih yaac mv bun mbuo gox yaac naaiv mingh, zeqc naanc yaac mv bun mbuo maaih. Se gorngv deix jienv naaiv, taux naaic yie mbuo aengx maaih ndie bun mbuo hopv jienv taux wuov mbuo nyei saeng-yietv. Saeng-yietv hopv taux saeng-faam oc. Se gorngv deix ih naaic i buo hnoi hopv ndie, yie mbuo aengx maaih ndie, Tin-Hungh nyei ndie. Se gorngv deix jienv naaiv mv baac njang hnoi yie mv baac mingh zorqv ndie nyei mingh San Fran wuov bung. Se gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz buang gitv mbuo dauh dauh baengh orn oc. Mienh muoz aac, fin-gorx nyei video se dorng nzengc jiex mbuo naaiv oc. Liuz nqa'haav naaiv yie an jienv fangx naaiv mba'hnoi naaiv oc. Naaiv norm fangx naaiv se fin-gorx ninh duqv i norm อาทิตย์ jiex daaih aqv. Ninh buangh daaih ninh duqv buatc ninh ziux jienv video aengx aamx jienv fangx ninh bun yie. Yie za'gengh daaih fungx faaux naaiv an jienv naaiv nqa'haav naaiv bun mienh muoz mbuo duqv mangc oc. Zaaix maengx mv bung dongh hnangv fin-gorx gorngv nor, loz mba'hnoi mbiaauc maengx mv bung aqv, dongh mba'hnoi lunx wuov norm oc. Dongh wuov zanc yie mbuo kuh jang buatc wuov nor fai nyei ih zanc aqv, buatc hlo deix aqv loh mienh muoz aac.